усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, о Пане, усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, усё болей, о Пане. Ты Бог, што любіць сваіх дзяцей, так як айцу давяраю Табе, нікаго не магу параўнаць з Табой, о Пане. Ты ёсць наш добры сапраўдны сябар, ведаеш добра, што ў сэрцы маім, дай нам болей Цябе, усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, усё болей, о Пане. Усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, усё болей, о Пане. Ты Бог, што любіць сваіх дзяцей, так як айцу давяраю Табе, нікаго не магу параўнаць з Табой, о Пане. Ты ёсць наш добры сапраўдны сябар, ведаеш добра, што ў сэрцы маім, дай нам болей Цябе, усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, усё болей, о Пане. Усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, усё болей, о Пане. Море глибока, гори висока, земля яна низька, а Господь близко. Мы разомнем ее, мы разомнем ее.
Мы разом, я ее, мы разом, он и я, мы разом удвоих. Я і Господь всіх святих, святих усіх святих. Давайте я ще раз спочатку. Хто вміє добре показувати? Зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Спочатку зорки. Зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Ми разом, я її, ми разом, он і я, ми разом двоїх. Я і Господь всіх святих. Мы разом, я ее, мы разом, он и я, мы разом двоих. Я и Господь всіх святих. А зараз другий куплет. Лондон далеко, Париж далеко, Нью-Йорк далеко, а Господь близко. Зима альбо осень, весна альбо лето, сухоть и слизко, а Господь близко. Мы разом, я ее, мы разом, он и я, мы разом двоих. Я и Господь святых. Мы разом, я ее, мы разом, он и я, мы разом двоих. Я і Господь всіх святих. Спочатку зорки. Зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Можете показати зорки, хмари, сонце. Зорки далеко, хмари далеко, сонце далеко, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Супер! Зорки далеко, хмари далеко, сонце далеко, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Я ще раз. Зорки далеко, хмари далеко, сонце далеко, а Господь близько. Dzięki bardzo za pomoc, za ugoszczenie. No. Aha. Aha, no bardzo dobry czas, dziękuję i Tobie. Biskup jest. Зорки, зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Гора глибока, гори висока, земля яна низька, а Господь близько. Ви разом, я її, ви разом, он і я, ви разом двоїх. Я і Господь всіх святих. Szalony Jezus Chrystus. Разом.
Drogę jeszcze mam torowana. Вітаю Ваше Ексцеленце у нашому маленькому Єрусалимі, синьому нашей милости. Не, это не маленькая, полядейте, это была жменька 25 год назад, а Это с теперь вашим полядейте. благословением мы так Где это разрастаемся. наше? Примите наш дар. Старейшая молодежь есть, о, patrzcie, tutaj ta szczęść Boże. Примите наш хлеб. O, dziękuję Od szczerego serca. I kto это пек, этот хлеб? Так, wiecie, хлеб. Ай-яй-яй, ну так же препараты. Свieca, o to sąsiedzi. Nie, kurdony, dokładnie, kurdony. Tak, babcia Uwienia z Plaszką chodziła z budą. Książę biskupie, zaczynamy mszę świętą. Będą siły odprawić mszę świętą. Prawie tak. Słuchajcie, będzie msza święta z biskupem. A wyspędzał, że dzisiaj nie była u was msza. Byłam się. Все, Пан Бог устроит вас. Это, słuchajcie, ja o tej kaplicy już, знаете, сколько я уже не в Минску? Wie знаете, сколько? 5? Так, уже это самое, у вас столько вы справно робили, костелов столько набудовали. В каждом микрорайоне парафии столько тут есть. Видите, за это я 5 год. А я уже 5 год на Полещі. Там ми будуємо костьоли на Полещі тепер. Что? Не, я не организовал, это вы организовывали, тут все организаторы были и все, так? Біскуп, ми добре Вы, да, я только декреты подписывал. Да. Так, остальное все, остальное все праца. Бачите, вже і на Ангарській есть, уже там і Мар'яні працюють, і палятинці працюють. Теж так само. Michalici pracują. Michalici працюють. Потім теж так само ще Палатині, капуцини Marianie. Облятов там не дали, там виразити тих древ, правда, в другому місці взяли. Ну, pięknie, dobrze, tak. Wy widzicie, ta kapliczka, prawda, jej ściągnęli i nie rozwalается, ale tak ta treszczena, tak dla nas usiłstwo, to tak przechowujemy skarb w naczyniach glinianych. Glinianych, tak. Dobra. Там у нас под Бараной Чахулясной, то это такая станция, такая чыгуночная. Też tak samo kościół z 2 wieżami zrobili, все, i też лопается. Лопается. Słabość śpiewa. I w Pińsku też tak samo, tak troszkę. Вот. Так что Pan Bóg daje, aby to sam nie siedzieli, aby to sam думали, pracowali, tym się pracę daje, tak. Ale opatrzność Boża na teraz planowaliśmy mszę świętą i ksiądz biskup akurat nam A ksiądz Ireneusz to taki nie zmienia się. Zobaczcie, to jest głowa cała lysa, nie do wszystko czumrynę. Ale u księdza Jacka cała łysa jest. Tak. Księdza Jacka Germanii od nas Kazberga. No co, to idziemy, prawda? Dobra, Jacek Hermat z Kazberga. Ksiądz Jarosław Gąsiorek z Ukrainy. Znany Kamieniecko-Podomski. Ojciec Piotr Franciszkani. Skobleon Dubrawski, pozdrawiam. To jest minister statu. Ja z Kazbergu, biskup był już, tak? Kiedy się spotkaliśmy, tak? Tyle kilometrów przyjechaliście do nas. Przyjechaliśmy. No, z Karlsbergu zaczęła się ta wspólnota. Jak niektórzy tancerze jak trafili tam w 92 roku. Cała kultura namieszała. Opatrzność Boża musiała pokombinować. Kombinowała się przez zespół, nie? Tak, przez zespół. I potem tak stało się, że z jednym z tancerzy, niektórzy tancerze stali się księdzami. Tak stało. A co, dla Pana Jezusa trzeba też zatańczyć? A co to Komary strasznie tną, idziemy do kościoła. Będziemy tańczyć. Jesteśmy ludzie jak komary tak do nas tak. Dobrą. Byli jak komary. To dobrze.
Kapelan, tak? Что там за урождение такое? Как вертолет какой-то. Комары, представляешь? Пойдем, дорогие. Теперь все вокруг меня. Ciągle cicha i spokojna. Gdyby wiatr z nim powiał, to by ją przebyć. Хотя забыла себе видосик. Потом на флешку. Ty mnie nie trogaj. Wreszcie zrozumiałem, co to jest, co to za wyrażenie. Ty mnie nie dotykaj. Dzionem szum. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Supokój wam. Дорогой ksiądz biskup Antoni, u nas srebrny jubilej i очень rady, что opatrzność Boża przyjęła się do nas, do Kościoła Matki Bożej Zorki Ewangelizacji. Когда вы были в Минске, то очень часто приезжали здесь, молились с нами, благословили нас. И сегодня заново это великий дар Божий за нас, что можем вместе дяковать Богу за 25 лет супполки и просить Он тоже, чтобы этот крест аниматора для Алины był takim znakiem na будущее возрастания супполности и служения Kościoła. Poważany ksiądz Ireneusz, poważany świętary, dali kleryk, braty i siostry w Jezusie Chryście. Я вельми тешусь, что вы запросили меня сюда, и что мы разом можем молиться, вспомнить те часы, когда тут в Минску я вел свое служение и был разом с вами. А я вельми тешусь и віншую вас з 25-годдям вашего існування. Бачу ті особи, які були у подмурка, у початку, і бачу, як ця супольність розвилася ваша за ці роки. І хочу подчас цієї святої мші узнести подяку за те, що ви є, за те, що ви витримали цей час. А кожна супольність у диецезі – це свідчення того, що Kościół żyje, развиваются такие молитовные, евангелизационные группы, які у порівнянні з іншими хочуть чогось більше. Усі ваші просьби, подяки, перепрошення, прославлення Бога кладемо на цей алтар Пана і просимо, щоб добрий Бог прийняв наші молитви і вислухав. Читання Святого Євангелія Павлові Луки. У той час Ісус сказав своїм учням: «Нема доброго дерева, яке би приносило дрянний плод, чи дрянного дерева, яке би приносило добрий плод. Бо кожне дерево познається по його плоді.
Не збирають з тернів смокви, а з куста ожинний збирають винограду. Добрий чоловік виносить з доброго скарбу серця добре, а древний чоловік з благого серця виносить зло. Бо про те, чим наповнено серце, говорить вусни ягони, що ви кличете мене пані, пані, а не виконуєте того, що я кажу. Pomnił tak samo, że jeszcze taki czerwony kościół niedawno zwiernuty był, może ksiądz Władysław zawalnił po 25-gradusny mороз jeszcze przed katedrą i świętuje mszu odprawiał, szapku zniemał tylko na podniesienie. Это все пережили, а nawet nie думали o tym, że w nowych mikrorajonach trzeba będzie organizować miejsca kultu. Ale każdy żył swoim życiem. Każdy żył swoim życiem. I właśnie wtedy ksiądz Ireneusz zjawił się i też zaproponował jakoś, zjawiła się tutaj taka ewangelizacyjna spółka Kosztowna Żamczurzyna. Każdy realizował siebie jak umiał, jak chciał, a wy jeszcze chcieli tak samo ewangelizować. Chcieli drugim donieść Boże Słowo. Chcieli podzielić się tym Bożym Słowem. Święty Wincenty Paluti mówił, że kto nie ewangelizuje, to chrześcijanin, jaki nie ewangelizuje, to namarna przeżył życie. Mocne słowo, prawda? Namarna przeżył życie. I to jeszcze dom zbudował, i to jeszcze nie wiadomo, nie może jaki odkrycie zrobił, jak nie ewangelizował, namarna przeżył życie. A Kościół jego uznał z daleku błogosławienia. Zebrane na świętej mszy w tym świętym miejscu u Srebrnej Żbirei w wspólności Kosztowna Żamczurzyna nasze wspólne prośby uzniesiemy do Boga. Милосердный Боже, заховай нашего папу Франтишка, бискупа Тадеуша, Демьян и всех бискупов и святоров, стиражи их для добра Твоего Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане, праз заступництва Маті Божией, зоркие евангелизации, отуляй опекой своею нашу айчину, избав наш белорусский народ от усілякого зла. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, огарнил весь свет своим спокоем, как во всех краинах и у каждом народе, праз материнское заступництво Наисвятейшей Панны Марии запановала Божия любовь и згода. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Боже, да поможи тим, хто особливо потребує Твоєї милосердності, хворим, залежним, бездомным, вязням, голодным и слабым верой, как открыли свое сердце на Твою любовь и познали Тебе, живого всемогутного Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех выхователей, наставников, катехетов, как их праца содействовала распаўсюджванню Слова Божьего и умацаванню христианской веры сярод дзяцей и моладзі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все христианские суженства, объединялись у Божьей любови и выховывали потомство у христианских вартостях и верности Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Dziękuję za wszystko, ale chciałbym jeszcze troszkę, chociażby za Mińsk, za Widno wyjechać, jak mogliby jeszcze przed nami 300 kilometrów,
ale wielce cieszę się, że mógł z Wami spotkać i z Wami być. Tu z nami Eryk Janusz jest na 5. kursie. Сегодня как раз заезд был в семинарию, и 22 семинаристы распочало новый навчальный год. Это для нас великая радость. Бо 5 так само с нашей Пинской диецезии пришло. Семинария, кількість семинаристов за это год увеличилась вдвоє. Не кожен семинарист, який переступає порог семинарии, становится ксензом. Тому księdza Janusza, Klерика Janusza попрошу, чтобы помолить, попросил modlitwę swojej intencji, как ты дошел до świętarstwa, чтобы дьявол тебе не вытягнул в семинарии. Дякуємо перший прошок в этой молитве за мене, а так само за всіх братів, які залишилися у семінарі, за їх так само. Щоб ми витримали тим, що розпочали. Дякую. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i po lekcji ждет на оазисе, да? Там приедем когда-то, да? От Бреста до Гомеля. Dobrze, dziękuję. Будем стараться. От Высока и до Ветки, это 900 километров. Из полудня на полночь 350. Дякуємо Пану Богу за дар ексцеленції біскупа Антонія Землянка. І дякуємо за його благословення для наших коштовних первенців у 25-годия. Как мы долго служили, отданно служили Пану Богу, были завсёды соправдными апостолами и долго працевали на Божьей ниве и приносили великий плён. Дякуємо Богу. Почти для каждого клирика прошу талант. Як довежем, ksiądz. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Реверенция для епископа. Deo gratias. Щоб ви можете приготувати кегать, то забудьте. Ти одразу розкакуєш на жесті. Гея, та Баранович там. Серега, ты что-то быстро ездишь слишком.
Agapa teraz. Proszę bardzo. Winogrona. Своевременно. Winogrona. Winogrona. Это я один потерял. Крыша полетела. У меня после оперы еще много было мотивов. Я помню, У меня первым был что? Запорожец. Прямо с магазина. А можно еще? Пожалуйста. Чуть кофе или воды. И я еще потом молока. У меня был Запорожец. 4002 рубля 11 копеек стоил. С Куприянова взял. Новый, что ли? Новый? 84-й. Не, не 80. W 1951 roku samolotem z Krakowa do Rzymu też. Którego to października? 13 października. 1981 roku Nie to. leciliśmy samolotem z Krakowa do Rzymu. І потім 13 така стрічника, асоціація є, 13 Маті Божа Фатимська. 81 году і разом з Ксьоспіношкою асоціацією летіли разом з Кракова у Рим. Ну, каб там бути в гэтым центрі, каб далей студіювати. Tam studiowaliśmy na tym samym uniwersytecie. І потім були далей, ну, протягували свої студії теологічні у одним і тим же. Pierwszy raz w Karlsbergu byliśmy w 1982 roku, najpierw w maju, a później już na wakacje. І перший раз в Карсбергу были в мае 82 года, а потім коли? А потім на вакациях, на канікулах, на літо. Tam już od marca 1982 roku ksiądz Blachnicki tam organizował Centrum Ewangelizacji. От kiedy? От мая? Koniec марта. На конец соковика 81 года, другого. Отец Блякинский уже организовывал у Карсбергу, ну, это центр международный, такие руки. Na stałe do centrum trafiliśmy później już w październiku 1983 roku.
усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей Твае словы любові, зразумець я жадаю, о Пане, усё болей Цябе, усё болей быць, як Ты, усё болей